Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah, patalo patu. Praise God. Lo utunu Samuel ni vaenga ole. Hallelujah, ole. Afiafi mo malitato pokalame ole. Hallelujah. Praise God, ole. Taulang afiafi mana especially o tau tu sulu si tu uso tu fai pule tasio especially tato tu tau fai vi ingai. Ina ia tato lo atu le manuia ole atua fa taifo ile atua ne yaso le aso nei ia tato wa vai fatasi wai ule fainga filinga lo watunu o lo tatia mai. Hallelujah, ia le tulanga muli mo lo toe ai talo ile atua e fa awa wana family. Ia susulu watu o itato Fapei o le moli i le pongisa. La tatoa mio ia lele. O oe i lou o a ufo i lou. Yataita i tonu e uale i loa. Ile ala moni e tau i lunga, ia susulu atu mo i tatou, o Yesu, fa o oe i lounu o a ufo i lou, yataita i tonu e uale i loa, ile ala moni e tau ilunga. Ia susulu atu mo Yesu. O oe i lounu o a ufo i lou. Ia leli. Ia ile atu alvi inga tama whamanuia. Pēra ta whailangi whamanuia lau ainga. Mana watu o ia ufamlia ngal neiba enga o le afiafi. Hallelujah. Ia ile to afi malia ma ia ele manui o la ufi o i umai lo vi inga tama. Praise God. Ole amai ele pese tato te ole amai tu special eva mai lua le pete lua nam ta mua. Lua le pete lua mata upu mo foi pasu maleiwa. Ole amai ele pese tato te. Fai estato fa manos in ne afiafi. Se titilo pole al mele mana o mele tus pa ia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Glory, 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 glory. Mual peteru, o lual peteru mta mo fa pasuiva. Fa pe mo fa pasumaleiva. O lo o ya te tato foi upo va ole valo anga e sili lona mausali. Elelei ona outou nau iai, e pei o se moli e mumui le pongisa, se ia tafa mai ata, se ia anua e foi le fetuao i o outou loto. Oka le au le leisore. I te wafo mai. O loo ia te i tātou foi le upo le valo anga e sili lona mausali, elelei ona outou nau iai. E pei o le moli e mumui le mea pongisa. Se ia tafa mai ata. Se ia alua e foi le fetu wao i o outou loto. Ni ia leli. Praise God. O le efe mai o la tato wa mio ia lelei. O la tato wa mio ia lelei. Praise God. Ia susulu atu i tato. E mo mia i o tato susulu atu. Ia fai oe mamoli, ia fai oe malame pa e taita ia. Hallelujah. Praise God. Lo ainga. Hallelujah. Lau whanau le meo e iai e le ngata fo le ngā ruenga le atua. Hallelujah. Praise God. Ia fai i tātou malame pa e mumu pea i le mea pongisa. Lungo wina o le tātou te iei lava le pongisa o le larolang. Hallelujah. Ele le pongisa. Mi ia le atua. Ni ia leli ai o lo whaonga ina o e whaonga ue whaimala me pa e susulu. Hallelujah i le mea pongisa. Oh, wonderful. Mai leo lesi o la outou wa mio ia lelei. Oka. La outou wa mio. Whapei o le moli. Hallelujah i le pongisa. La outou wa mio ia lelei.
ia leli ia ile tuole vi inga le fa manu ma le fa ne ta praise God le fa pla mai le tus pa ia olo o ia te itato fo ile upo le valo anga e sili ona mausali ile lei ona outou nau ia ile lei ona outou nau e pei o le moli e mumu ile mea pongisa se ia tafa maiata se ia anua e fo ile fetuao yo outou roto o le mana onga ma le pulu nau o le tuspa ia ma le toi ina o peiteru o le toi ina o toi ina. Hallelujah. O le tangata sa tau whaatu, sa tau no whanofo. Ia, sa tau whai se tala ma mea uma dea tātou te iloa peiteru le tuspa ia. Hallelujah. Tātou wala au lia peiteru e Yesu Keriso. Hallelujah. Na whai ia Yesu ilunga le vato, to le vaa ile loloto. O le mana onga leo Yesu ia mumu watu, ia susulu watu le upu le atua. Praise God, o ile upu le atua, o Yesu Keriso, elo ilo e peteru, o le upu ola, o le upu le atua, e tauna ola iate, o e ola iate au. Ina ia nga i mailoto, ia va ai maita ngata la ili pongi sa fai, mata ngata, malama e sulu ngia ia. Ele o le malama ele o tautala ile malama o le la, o se fata ita inga na. Pe ia le malama le la ale ia tatau ana sulu mai le la ia tatou ilola ia le taiao ia o tatou iloa wow o umatu le pongi sa o tatou alu inga luenga matiuti ma faiva e taun fatau no i le aso ma le aso ia leli ia susulu ma ia mumu i tatou a le fai mai o la o tou wa mio ia lelei o la o tou wa mio ia lelei ia le tua praise God fa pei o le moli le pongisa yo jau mai al tala le itanga tale le ainga le Josefa mana ia yo o le mana ia yo le au sole to tele fa na ula to ino Iakopo o le tusa o le pongisa o le ainga na o la to fa tawai o le pongisa o le auso na fatau ai ai ngalo ia te ilato o le moli le o saunia ele atua o le la mepa pupula lea o saunia ele atua mole ainga ia ola ia nganga o le ai ia topu ai le malama e se le mana ia a o le leiloa ele awali la o le moli te ilo o le leiloa o le istangata o le la mepa o saunia ele atua moto tonu o le ekalesia. Hallelujah. O saunia oe o le la mepa e susulu e mumu i to tonu o lo ai. Hallelujah. La sauni oe ta pena oe fai mala mepa i to tonu o le ekalesia le atua. I aleli e susulu watu. Hallelujah. O lea o la wamio oka e se matautia o le amio a. Praise God. Hallelujah. E se matautia o la tatou wa mi e fau mai to tonu o tatou loto le lei kuso o mea na e fa mumu mai e le amio a e kuso o kamanga o le fafie ngai haru kokongu e kafu le afile o le amio a na mumu mai la ia le praise God o ka le amio le lei o le amio tau safia o le amio solia o kalkele mo wami amio tau nga fau ala tau sala o hallelujah o le amio e momoli ai le fe au ale atua o le manongi hallelujah susuni to tonu lo to tafe mai la wami o mata ngofia o le manongi na le ola o le manongi o fa manu yanga mai fea mai ya Yesu Keriso lo tato wali I malo tato faolo vi ia leli o le tve tala mai le tusile luar sa luar peteru anon sa upumua o le pe tala no mai le tele o amio le lei ma le tele o mea mata ngofie e au na tato va ai le o mai wa pulu na ia fe tato ma mea le lei ma mea sili e fia fa longo e so mana ia vai tawo o Simono Petero le una ma apostolo a Yesu Keriso ye ua mau le fatua tua e tusa malona le lei malo mato ile ami o tonu malo tato atua
ile ami o tonu alo tatou atua. O lo tatou whaola le o keriso. O le ami o tonu le a le atua whato awha i loa mai wafo e le whaingofu wha le atua ke uwhaali mai. A ua au maila na ami o tonu e ala mailo na alo pele. Waia le tau fia lo na alo pele. Aya, waia au wina mai ia whaali ate i tatou le meta o le ami o tonu. Hallelujah, le meta o le ami o tonu. Amio. Amio le lei, amio tonu, amio solia. Amio tauanga fau. O a mea umana o ia ke riso yo o ilona soifo mai se i whaasoro solo maila na misiona ea oka se a mio ina a aulele. Oka se a mio ina amata utia lona sasala, lona manongi, hallelujah, e whaola ina ai so se tasi e whaalongolongo ia i leo tatanoa. Leo mai Peteru. Leo talatala le toi ino Peteru, reno whatia o ia Peteru. Le teimi mua o Peteru. Fia mata mua ia o Peteru, fia amio, le amio o Peteru, siol pa a ia. E ina wataia o ia ili mea mua amalwhato Yesu tu ule lo loto le upena. Hallelujah, e maua ise. Ia le talitonu Peteru, wale amai alo na poto, lona poto alo poto moto, e amai alo na poto maasani, mailo na poto malona ilo wa maasani le vasa, wa maasani, hallelujah, i lunga o feo, wa maasani le teimi e, tongi e le upenga, i lea vaitau, ma lea vaitai, o le al teimi o le tai, e ilo e Peteru e o soela o mangingi, e ilo e Peteru, ia le o le matu, le la tai ile pitolea e lo e Peteru le ngai la ufa alama ngi o tasi arva ia Peteru au wi armela to o tu o pitola le upenga. Hallelujah. Fatali mai au vaenga ia le ale tele la faiva o Peteru ele faia si faiva o Peteru ele masani Peteru no faia na faiva ile ao e faia ile po faiva o Peteru e matautia ai Peteru. Hallelujah. A o se ao mua le pe a o fatonu e Yesu tu le va a ile loloto. Matua mea fa vale a fa punga le a Yesu ya Peteru e foi a tauia. O le atu ile loloto le ale e mo wasi ba ya. Hallelujah. Pe a foi mai stanga te sori ku le va yo. Ale fa to ama o le tau foi o penga wow. Wow, sole la. Wa popula matauia. Hallelujah. Wapupula matawi akalalia ku okala elo le ya kwa mata le upenga na etu mai o ile tautawa ne le upenga o le alto inga maunu le to inga e ilo le ya. Hallelujah. Ale foi mai ia hallelujah. Ia Yesu tu le upenga ile loloto. E uianga ina fa'alua fesasi le mafofo o Peteru. Aina abelo na usita I malona fa'alongo malona talia o le mea lai fai mai ia leli. Watu watu lona faiba. Na ba ai Peteru ile mata utia o le atua. O le ulua I teimi le afato a whangota ai Peteru I seao. Mai a sisi aini ia. O le mana onga o tuspa ia. Whangota whatasi mai Yesu te whangota ile au te le whangota ile po. Te lo tala noa la le pole pe o le pole e pongisa a o le tala noa te le whangota ini ainga ini o manatu moni o langona pongisa o tatou langona pongisa tatou te hallelujah whaielo tatou poto whaielo tatou iloa whaielo o tatou manatu ma mea uma a le ua feta lai le tuspa ia li ia leli so staimi e whangongota ma ke riso e whangongota I le au e o le la mepa o le la me pa susulu I le pongi sa o le ale pongi sa o tangata a o ina ma ai tangata ia o le fati la tato wa mio ia lele fa pe o le moli le pongi sa la le winga le moli le pongi sa e o le na pongi sa to e ma le moli mala malama po ai le tangata sa vai o ai tangata sa fa paru pe o I foi tangata sa le o Yesu na manatu wola sa le ai ni ona manatu e tau ona topu ni mea lele aya la tato wa mio le fa pe o le moli le pongisa lona winga so steimi e matango fio tato winga e matango fia tato wa mio tato te matata hallelujah
ya to se vai me fi au mata ata ba sa ngelo ko bas au le anga ka au le anga maka ka fi suri ese le bana yo be tala na jo ina sa ole e pei ole moli as a lamb in the darkness e pei ole moli le pogisa te ata hallelujah e olo ata ma mea e te fatino ina ma mea e te faia e le ngata foi le ola utau tala i le istangata ma le istangata vi ia leli e itangata o mai so na o ile ato aya lau ta watu ele nganga pa ia le nga ole nganga pa ia hallelujah nga ke feedinga lo tatu tangata i totonu ia mumu mai lo tangata i totonu hallelujah praise God e whaamanuia so setas. Ia leli. E lo se me whaia i so tātou marosi. Wa tātou te mai vai ai. Tātou te ngase ai. Mo tātou mamai ai. I mea tātou te tamo whaia e whaatino e peia kopi. Pei tātou te whaia fo ele wa ainga tangata se wa ai mai tangata o tātou wa ai. Ai, e lo le mele tātou te masani ai. Ia leli. Toe le tātou te li. Praise God. Ia fatele ina ia te outou le lo fatu noa manuia i lo outou i lo le atua ato mo lo tatou wali o keriso lo le mo lo tatou le o keriso. Ia tau tala mai tuspai. Ia i lo le atua. Ia fatele ina ia te outou le lo fatu noa manuia i lo outou. Ia fatele ina ia te tatou le lo fatu noa mo lo tatou le o keriso Yesu. O lo tātou loa le lei, hallelujah, o le alofa tūnoa, o le mea ame i tangata whaamawalalo. Whamai o le, e te ele atua i e whaamawalunga. Ai fua ina le alofa tūnoa i e whaamawalalo. Oka e se whaamanu yanga loto maulalo. O le atale o le mōli e mumu i le pongisa. Sau ara tangata e lele mai lunga e sau ai oke mai lunga aya. Lai te i foifua o ilano. Hallelujah. Lai tu war tangata i lo ulu lai sa vali tangata. Aya oka se manuia na tatia ia joe. Le fai mai e fatele ina, praise God. Ia fatele ina ia te outou le lofa tu noa ma le manuia o i lo outou i lo le leile atu. O le tatou fatilo ia mea tatou te i lo le o le fina ngalo le o le atu. E le mana o le atu tatou te fele le ilunga. Te pa ua ne i whale tonua. E mana o tātou te se e atu i le ala na whanau i ke riso i le wharepo. O le whanau fōwina o lo tangata se e atu i lau. Te le whanau fōwina ai lele i lunga o mea nā le tino. Mea nā le tangata mimita. O mea nā le poto. O mea nā ioe. A le poto. Poto ea. O le poto e levi i a ile atua. Te le poto o levi i a ile atua. Ai ese le mana i o le poto le fai mai i a paulo i a konito a oi mātou te tautatala i le poto i e ua uma o nā oa oina. Mua konito e nom tā upe lua lon fai upe ono. A oi mātou te tautatala i le poto i e ua uma o nā oa oina. Pola fai mai. Hallelujah. Mawalunga le a onga ma a oina te o le poto fa le atua. E matuasi o al tangata. E matua tomu la ia te lo wa mata na so na imaleita o so na imale fia o so ma a so na imale meta o loto leanga vi ile praise God e lo le o le atua a toa malota to li o Yesu ke o Yesu le o mo welta to sota o ia o le moli le pongisa. O ia ole moli le pongisa wa awina mai ele nganga pa ia. Hallelujah. Ita ina ita to mafama ite ia te ita to mea sili ma mea matangofi. Tato te mau ai fa manu yanga. Vi ele praise God. Lo wainga wo oni fuera lita ele le wo taunu palo tato watunu. E ai fi tai ai lunga mala lo winga mama nato tangata. Hallelujah. Fa pena me tutupu. Le tutupu io o uma nei foi na alu le amale ale fo tuma o le amale aya fai o e mamoli le pongisa tele o le au pongisa
Hallelujah. La outo wa mio ia lele. Le to lele se amio na fa mawalunga. Le to lele se amio na al mita vale. Le to lele se amio na lea. Na ale so na fai o le ola. Na ale mana onga ia te oe. O lau a mio ia lele. Fa pei o le moli le pokis. Oka. Se wa alongo o ile a mio. Pei o le moli le pongi sala wa mio le mana o ia ile atu. O lono winga o lo loto haleluya o se moli. O lea na te awa wai mai wha manuianga malona mala malama winga ese wha manuia i tangata so na whaile o langa. Le tangata le whalongo. Le tangata fasi tangata. Le tangata wha mawalunga tu vale. Le tangata ea. Hallelujah, praise o lona ia le o langa o le ola. Le ola i le vi inga. Na te whaoa le vi inga o le atua. No wa inga. Praise God, o me Yesu sulu wa ile la me pale. Fa pei o le moli le pongisa. Ha ina fa manuia la na ai atu o mo ina pa ia tu lo le mo ina tango tu ai mo ina fesoso ani ai. Woo! You are the lamp in the darkness of this world. Vi aleli. O jau tu vai pule tolu. O fo ina mai ate itato we lo na atua. Elona manatua o mea umayo o ai ile ola malea mio atua ilo tato ilo lelei o le na vala au mai ya te tato ilona mamalu malona lelei sisilese e a un tato ilo le mamalu le tato te o o fa ilo mai ele pongi sa ya te o ele pongi sa ya te ula tali i malea fine o le atua le nganga pa ia na te lua mafuta fatasi. Hallelujah. O fo ina mai ya te tato lona mana tole. E ka falo mo. Ua fo ina mai ate I tatou o lona mana atua o mea umai o ai ile ola o ile ola ma le amio atua. O le mana atua ale o tu mai ate I tatou. Vi o ai tatou o manatu mai ai le atua. O ai I tatou o manatu mai ai le atua. A olana faia ia to faia ia to we ala ia ke ris pe a e fo I mai male loto a pe a e fo I mai male loto salamo male loto fa maula ma e loa ma e sila atu ile atu ala ia ke riso Yesu lona lo pele na ia saunia le tongi ola mo I tatou ni ia leli foi buefa. Ono lea ua fola ina mai ai o mea sirisili ese malea nga ina ia tofu sia fatasi ai outou ile winga o le atua. Hallelujah, o tofu sia ai outou ile winga o le atua. Ina ua sola ese outou ile amio leanga o ile lalolangi itu ina nau. Le au mai la apostolina io tatou fa mano lo sia. O oi o tangata wa e lo le to wa fina e sola ese. Keep on sola ese. Keep on fleeing and run away. Flee from the devil. Resist the devil. Run away. Ia le tatou ilo atu me le anga tatou alo ese. Me ia fai tangata ilunga o Facebook, me ia fai tangata ia pefu o me ia malmalo a ilunga le mana ia le malo. Ha tangata ile pongi sa fa pe tangata o lai malo losi, fa pe tangata o lai popoto, fa pe tangata o lai ata mamai. Ai le lo. La tote ola ile pongi sa. La tote le ola ngona le si ufonga feta lai mai o le atua. Amu ia fa atopu le file mu. Ta ua ila to ua tari o le atua. Me le fai fi au. Me le fai fi au fa file mu. Ai te lo fai fi au ia ua ieni. Fai fi au no fo fa atopu le bebe si fa tutu le afi. Te lo le afi le na oti ai avi uma. Manatapu. Hello? Wala le tutu se afi le lei le fata faita ulanga o le atua. A wala tutu le afi se lo wainga. So stangata o ia tutu ina o le te ola tutu le afi se. Le ola le fa mawalunga, ma le ola fa se ina, ma le ola fa ovi inga.
o le alofa tunoa le e te olai. O le alofa tunoa. O le tātou te lo i e te ime o tūla whono na whaia mea e mo le maka, pe le maka. Aia, le e tu umai a le abanoa. Le e tu watu le abanoa i a te oia e poto. Ia e ata mai, alo ese i o winga naifa. Alo ese i o winga. E sola le a mio le anga. Ae tuli loa. I le ata, e le tangata le nova ai lungo le Facebook. Fa longo fo i lungo le TV. Sa wailo nata. Faitala le anga, ma faitala le mafofau o ka ata utala ta umoi fasioti o. Fesili pe fia ne antangata o fasioti. Le alu o le tala, te lo aine saulo o sauanga i Samoa nei. O la sau whaari lilo. Ai sa e leilo e leo pena whawhena alu e se atu ma Samoa. E leilo e leo pena whawhena alu e se atu tangata ne. E sau whatari atu leo la wailo le. O la le au maile talawa ai kangaka ngā le la. E sola le hami o le anga e tuli lo. A ole mana onga, o oi o le atari o le afine o le atua. Ta sava vali. Hallelujah. Manu o iai le malamalama. Ta sava vali manu o iai le malamalama. A o ina o mai le pongisa. Le ale wingo le pongisa o ina o mai le oti. Hallelujah. A o ina o mai le oti o le pongisa na le talano el tuspai. O mai le oti. Hallelujah, ele ai so wa manoi le langi ma le ola e whaawau. Tu mai pele atu ale amanoi ia te oe, ia te au, ia te tatou. Tatou te ola whapa, ia ina ma ia whai tatou mamoli e susulu atu. Leo whai mai te le whesoasoani le tala pe teru, le tala le tusia pe le lua pe teru. Ia continually make yourself as a light in a darkness. Make yourself as a lamp. Hallelujah. Ile pouliuti. Ia whaawau le manuia leo le atu. Praise God. Ia le tope tato whanongo a le mata upelua. La e sawa ia o au pepelo ma o au profeta pen o tangata ia o ta pena ila ato mole. Mole oti e whaababau. Mole whaamasinonga le atu e le tau whaamasinoa. Sele mana i o le whaamasinonga le atu. Ele whaamasino ina o e pe awhio mai Yesu e siti alana e kalesia. A o ta ia i manuia o le atu. E tu a tatou lo ia o Yesu i mea o maisea. La mela tau tuo i le alo ia o sila fia i le atua. Sila fia i le atua o lo nātari i le e whaila tau inga malana e kalesia. Malana whanau. O ta mawhai i ta ua i le malo le atua. Vi i le li. O le mana onga le ia whaau le lei. Whai pueli ma o le mea lava lea. Ia outou matua whaamalosia i lava ina ia whaau popo le amio le lei. I lo outou whaatua tua. Ia whaalonga le amio le lei whaau popo le whaatua tua. Ia whaau popo foi le ilo le amio le lei. Ia whaau popo foi le loto mama i le loto mama i le iloa. Ma ia whaau popo le onosai i le loto mama. O le a mio tua foi i le onosai vai le anono i o whaamonianga e whao popo e le to ese whao popo atu le si le lei i lunga o le si le lei i lunga o le si mele lei i lunga o le si mele lei o le mana onga na o le atua o le fina ngalo le o le atua ia ta ola vava ai i mea sirisili ma mea matangofie e whaau i le tātou savaring e whaau i le tāpenanga le atali i ma le afine o le atua e le lei le atua Ua o ia ele o ia i nei mea ua tau waso ia ua whasengo sengo ia pe ale ia te o e nei mea le lei pe ale ia te i tātou kako waka kakau waso tātou o tangata pongi sai lumor sila whanga le atua ele taun whai o e matau waso le aso stau waso a e alu e palasi le pū so stau waso a e savali le foi savali tutto tasina te ilo ele ala hallelujah
pe mo ia ole es foi faingo tau waso i wo mala au foi tatanga ilole hallelujah ele ilo al tau waso na ele tau nu tau o tau waso ana mono na al tau waso le família tu lo pongi sa ilo tato pongi sa hallelujah fa le nganga ilo tato le ilo le alofa tato le ilo o le moli su solo ile pongi sa la tato wa mio ia le fa pei o le moli le pongi sa wow what a good contact o kasi meta o le amio le leimalona tau e tau tele o le neile au soe ia atili ai ona wha losi outou ia wha mawina lo outou wala awina malo outou filifilia wha mau ele nganga pa ia ma ia tau fiofi mea le lei ma ia baba ai i mea le lei a wape a outou wha ia mea tou te lei u vale lava tele manga i o le wha i mea le lei a e sel mana i o le amio le lei a awane i tineia le amio le lei le amio le anga ai atineia le amio le anga i le amio le lei elei u vale o elei u vale lo wainga elei u vale la to uma e tilo i la amio e tilo i o folinga sosta ngata hallelujah ele amio le lei ala e mata e tangata vi le lei o le oki le mea a o la amio tilo i ai tangata i le ataimi ma le ataimi o elei u vale elei u vale ata ulelei u vale o fa manuyanga esa sa amai e masa amai o efetu leni mai abundantly of blessing in you vi ialeli awa afa pe ona matuata fa ofia ai lea o outou le ala o le malo e fa vavau lo tato wali o lo tato wali o lo tato faolo le o Yesu Kristo e fa mai wa afapea ona matua fa o fia ile o to ile ala o le malo fa baba o lo tato wali hallelujah ele ta fia o isis hallelujah e va tele le ala e tau le mala ia e va piapi le ala e tau le po le ala va piapi e ke le kau que ele fa peso soaco e que ele cau fa so e te atua e te samari loa o hallelujah po le afa mai e va piapi le ala e tau le malo le lang e que le pa i fo iles a fa i fo e te pa e te lua pe pese balua oli hallelujah o le winga o le fa o la tanga le atua praise God vi ia leli ele tau su e alo wala ele whaolotanga. Aisea, wasila fia e le atua mea uma, wasila fia o e le nganga pai. Sumalua o le mele o te wha matalai, o le mele o te le wha atamalai. E ui lava ina wailoa e o tou. Ma ua whaatu mawina i le nei lava upumoni. Ma ua whaatu mawina i le nei upumoni. Ai sanga fa manatu atu ia te outou ina mea. Na ufa whanongo pantala tamalo. O le mele o te mata alai. E ui lava ina uai loa e outou. Ma ua whatu mawina i le nei lava upumoni. Ai sanga fa manatu atu ia te outi ngā whainga tāmpopo ngā. O le tala inga. Hallelujah. Aile ioti Peteru manana tala inga manana tusi e wha malosi ma ia u whasala lawina. Wa ui loa le mata ngofi, wa ai le mata ngofi, wa inu i le mata ngofi e wha manatu. E mata ala e wha manatu ma ilona auso, wha manatu ma ia te itato, i lea tupulanga ma lea tupulanga. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ma mata ala pea ina ia iaise mea misi. Aolo tilo atu le whana wale atu. Hallelujah. Fa pena leo langa ya tita wota wolo tatu tu le foi o ta wolo ta mo aya tilo mai tangata. So sto inga mingoia pe o le tala ya keriso. O le leo ma mo le e mua e fa longo ma mo ilona leo. So stai mia e sala ilo leo pe sala i se mana va anga po se tala i se fa longo. Hallelujah. Te fa na wole atua. Ua
Fale tonu foile o so wa foile al folonga aisha langa e wa te u falongo tanga to o keriso o ui ti nga I lunga sata ho ai falongo ila na malelenga fa mangalo atu ya te ila to wala to le lo ale mea wala to fa ua fai le nei mo e oka na o tala ala e tau mai lunga le sa tau ma le lave toto hallelujah ona fofonga ma so se vaenga o lona tino hallelujah na sasa e tangata o lo manatu foi e te tau ina ia o fa malosi atu ia te o tau ilo o fa manatu atu ia so uma o te ia I le nei fale apitanga ia atal no fale apitanga a ola a o wola e te whaamanatu natu pea. Whaamanatu natu pea. Mai tala alisi. Istanga sole. O eke hallelujah tala stinan vai mai sole. O tamala fiu le fai me alang por kala me fa malos. Io e olo ule manatu. A o ia ile fale apitanga. A o ia ile ola nei. O le ase me o te mawhaia, o le ase me au mai ele ali o te whamalosi atua I ate oe. Mata whasoa ai, mata aleanga I fua mangalo I leanga le lei o le atua. Praise God. O te muli a I le li imwala au le atua, o le aso to toi o lo uola. La ase teimi o toi ata maa, ia, whesoa soani mai mai alofa mai. Wha o ngā lau o ona o le tangata ngasala. Io e, te le aso wa ma wola uola. A o ni aso a o totoi. Ia fo I mea umala mai whai e lo watali I le vi inga o lau. Whai e lau au o mo lo vi inga. Vi ia le atua. Last time you wava no, last time you have no wata mo. Whai mea vi ia I le atua. Hallelujah. Praise God. Praise God, praise God. O te matuata o mawhai foi, ina ia mawhai. O te matuata o mawhai foi, ina ia mawhaia, e o tau ona manatu so I ia mea. Pe ama mai lo wal ese I le ola nei, I le olanga nei. Mana o ngā leo le apostolo, ia I manatua, manatu iai wha malosi tuai. Au na tuai tau tua tuai fai bea pea walu ese mal nei ola. Praise God. Pea ese pe tenu ma leo langa le ufa mai amai a te ta uta fai atu fa malosi ane fa malosi ifu. Malosi ai ia le atu. Praise God. Si ele mana I o taltalanga tangata. E se ele mana I o upo le ola. E au mai le ola fa le nganga o le tangata o le atu. O waele I ususta I matou I tala o le vavau. Ua fatua ma le poto. Ina ua matou whaelo atu I ate o tōu le mana. Ma le afio mai o lo tātou wali o Iesu Keriso. Pe ita ina matou vaava ai atu I lona lava mamalu. Matu ele ususta I tala ni vavau. Tala o le vavau le whaapete le o tangata. Ai o whaatasi le tala le lei ma le anganu. No! O fati ati o no. Ele o fatasi se anganu uma se tala lelei. Hallelujah. O tala nao le babau. Kala leanga ngā kala. Pele ai ase anganu. E alu a le tala lelei a le atua. Pele ai se tala le. Aya. E atili e va ai le mamalu ma le matautia. Hallelujah le keriso. Hallelujah. Me nei matou te ele fa malu matou ta ilo inisia kasi ale kale si ele tala to ile o te iai. Yo te tala no ato. Ele fa pe fa tentati o mini matai fa pe fa ni me o meia. O e tu fa o ku fa me ai. Ah mai lo e o mai lo ngi me ai o pola se fa la me sa fa pola se fa mo nganga mo musi. Ku fa me ai. Amaka mai amata mai ai na tai tasi. Ele amaka ko le fai fiao.
e amata mai le ainga. E amata mai e kalesi ainta intasio le kalesi ioi. E le whapela e o mai le e kalesi o polbako. O mea umai o mai le kalesi ia ave ia le. Ave pusa apana e lima o le whaifiau. O kange wa ai umai le whaifiau. Kasi le muko le whaifiau. Ai umai me pusa apa kai kasi maa. I ia le atua. Mea nai masa ni le anganu. Ya a malu I fale malu le ke malu a oi le atua. Upu ia ua fase se ina ai tato malu I fale. O le mga oia ai whaifiau ana le ioi. A whai me is whaifiau koe whaia koe ma oi. Ia le ali. Praise God. Ele se mea moni na mea. Nga mea e alu ia le kau whai o le anganga le anga e whasa o le mea. Ele e wha mamalu oi. E mai gaine. Le wha peke ala kua a whasina u whanga ui o le ngu. Ia ua. Ele se mamare ke le ia laku wha peke ala kua whasa asalanka nga ka o le ngu. O oi ke ala kua ke ku I le ngu. O angi me o whape o whasina u whanga u po le angi mea. E akili a inga e ku I le ngu wha amalu. Lua ku mo whako ese aku. Ioi. Le oro ratu whape te whatan se I o mai le nu ea. E whail whasalanga o kele ngā whaifia o ki umai ka ngaka. O ese ko kele o ka ngakalo. Ai sea. Ma ai whanau. Ma ai anga mea. Mua ku ia ke ia. O isi whaifia o ka wai misapo ai wabe ele kua la oi. Mai o mai. Ma tau lia la o aitua la. A saulis sa aitua la ne ia. Ai a langa na isi whaifia. Ai o isi whaifia. Ale fu o mai la te mi o yele pu akele o siri akula pu ale o ai mai o yele ala ngala e ka o mai ko inga ave ko ave fe fi au le ai o ai ese ko la ya la o atu isi ta o atu wa fa pena le fa ta la o isi matai mala tu ta lo me na ele angai wa le na le na tau foi tanga tai fa si o ti yesu o la to o mai matilu tilo I me uma Sole, ora, saka wanga mawe, o solo whaifiau, o ama mana ia le whaifiau, tele me wa tufa pena. E sa war whaifiau tau mai lona ai uilunga al pule la. Ia whai whalongo mai si whaifiau o lo whapea. E le se mea tatou o mai, o le moli le pongisa. Hallelujah. O e tafe atua, I e tafe ane, I e tafe ifo, I manuia o le atua I le ekalesia. Awana maua e ia mai le atua le tama o le mamalu ma le vi inga. Ina ua tulei mai ia te ia si ufonga lava mai le mamalu sisi le se ua whape mai o lo ua tali pele le na. Koe fo ia kurunga le sifuru ongo. Awai le iusu sta I mato vitala o le vavau. Leo ke I kala le vavau. Inkala ngi vavau. Mai mental tala no ane lo tama. Tala le vavau I me fa le furu o lima. Fako ai ka ngaka I uka ia tala na le papa ele iusi ska era wanga I ngā mea. O leo ai o whamalunga o le sapati ele ska era wanga I ngā le whio ai male matai e onga mea uma. Tala na le papa mea uma mo mea whaipoiponga ma mea uma. Ia waka lepe I le maa o loto tangata. Le fai mai pongala e fai mai tus pa ia. A maka I ale. Ina ua umar fofanga fai poi polo ata mai. Ma fa mai ole mele tu ua I ele a. Ele tane lona a inga e ma futatu. Ia leli. Ele fa mai o se a ingo se fafinge pe o ma fuka maroko olua. A fai ole a ingo. Ala o tau mai ole mele tu ua I ele tane lona ta mama o me fatonu mai ele atu. Ya ua tele fo I mea ua fai a tatou. Ie pio ka vai aku isi mea nga a kipile keke ka vai aku I kango. E ua ese faske ke ku le ngokor ka maro. Ese faske ku le fafinga nga mea pepelo. Mea kuluku. Mea se ufa o popo e tangata. Pio vai atu ile asau ta ma. Hallelujah. Ia le lasa une le asa tamani oi sole o le asa nge le asa ifo o le asa le lasa une le asa e a New Zealand Australia se I ofisili aku
la ko ma le preto yo ole sana tama ia le tele lo bo o sa o New Zealand Australia ia le wo umatu ya au kusola sa aini o le lo po fela kama sa a fe kama pepelo a fe kama fa finge ola wo umale sa tama a o tutu ila America o le aso o yuni ale wo o mai ya mato ya au kuso ia le no makul makosa tama le la o atu le lo ne po fela sa o le lo asia o me fa ya kamaka me nga ka kala me le vavau ke o le aso ka mai ka luengi ya io e quale lo può anche ya sa o le sa io na itina ya de per farlo in itina o tato we fa lo tato we fa manu ya ina o tato we fa mamalua ka ko ko mai ko io me na ti tanga tsa o ma to e ka le siele ya al por me o fa tu ya o ifo na itama to wa lo fa ya tama ele si me to o me o manda to o me fa ya tama o me fa to no tama le ko me mo ko ya tama Hallelujah. Pe o tala le tu o la me ko ke au mai ko ke me ko ke o ke ai ngi po fa pe ka ko me o me e fe o al funga ele o me le tu e vai la me o mata ma me o mane yeso I fu ai tina marfana le anga o le tama na fe usua I malitina o le ata le o le kalesi o ke riso malana e kalesi le watu puai le kalesia hallelujah o me uma hallelujah e mai tama o le totoro tama le ma wel tama titi ma fu anga va mai a e tu ile totole po le akari mo po le akari pepe alo io ala la me o a tu il me fa o ti e o le elingo le bea a ele kuia se koko se fa fini e kuia koko tama tato ile tama o le au tu o me a uma o ia pure atu me o fa so me uma pele ai fol tama a o kamanga makala tama na tama o ia o mai le ngangor tangata troa mai le ngangor tangata I tonu o le maftanga ina ia fa manu ia ile atu praise God pe busu malvan praise God o le siu fonga ia tato o le siu fonga lava le ana mato fa longoi na tu le mai le langi ina o mato ia mai ile mongo paia yo tangata ia fa longo ia Yesu ne o tu fa mai le o fa ai lo mai le lato tu singa pe for fe nga tu ai ele iba ai se si ya mo se le iba ai nei tangata ia ta vito mai o le Sofia ele nga fa longo il fa pule luas fu hallelujah ia te la tu tasi le suluiva o lo ia te mato fo ile upo le valo anga e sili lo na mausali ele lei ona outou nau iai o valo anga umana au mai ile au apostolo hallelujah nau ia e falongolongo I upo le valo anga o le upo le atua pei o le moli e mumu I le pongisa se ia tafa maiata se ia lua e fo ile fetu wao yo outou loto ke baba ai pea falongolongo se ia o ina famanuia o tato loto hallelujah mai loa atu hallelujah o tato wanganga hallelujah lefa me itabi to lo wanganga e fa manu ia yo foi mai tala Yesu amu ia e loto mamala to te lo atu vai le atu mo e sila ile atu tato vai le io kai me mama I lo loto me uma foi te foi mama me uma te foi fia me uma te foi oli me uma te foi la ngala ya te oile tua sai ai le tua ya Josefa me uma na lo Josefa fa maoni hallelujah ila na una na sai ai le tua so se mea te lo la e sulu ai o le moli o le pongisa o lo e tilo ile tua I te miu te le ilo atu la yo mata fale tin ai tilo mata fale na how God is good in our life. How God is great every time. Fai mai le o le tala le fai pue luas furu ia mua I loa le neimea ua le aise valo anga o le tusi e wha matala fuaina mea malaika la ngoma e whenga inga kuai e le o se mea whapea o ata
o ata ele aise ata e whaamatala fuaina. Ele aise aka o ka umai le whiangainga tuai pei o le tala ia Iosefa maona uso sa whaiana miti o le ata o Yesu malona nuu o itu a inga he se furu malelua. O le ata o Yesu mafusi saito, haleluya, Iosefa na ifo mai, o le ata o Yesu na ifo mai, wa ifo ia Israelu. Mai utaia, ma itato, ai ale ata o fetu es fumartasi. Ma le masina ma, na ital to ina, na ital fafine, na ital e uso koe a langa mai, aya. Sa iai le atua ia Iosefa. Sa iai le atua, lo iai le atua ia te oelo uso. Sa iai, so se meze iai toni e iai le atua mayama, so se meze e iai le atua. E te vai le atua. Hallelujah pene. A yoso so se mea tatu te Evelyn, tatu te vai ile mamalu o le atua. A onge te le ola, praise God. Pe amata mo fie o tatu. Hallelujah. Melelei uma vi ia le atua, la ia le atua. Praise God, praise God. So se me ulu fafo le ulu fale e ia ile tu. Me uma na ia Iosefa na o ile lua. Na ia Iosefa ile lua ole sela lea o tono fale farao. Sa ia ile atua ia Iosefa. So se bel. Ka ngofi ka kako ia o ile lalo le pu o fere me ka kiki so le ia. Lai ia ile atua sela ngona le mata ngofi o le atua. E sau le upu whaamangano, e sau pei o le wala awa Yesu whaamangano atu. Ea o tau I masui lau wala aupo o. Ia le whamai ele aise upo le nei wala anga e whaamatala fuai. Ma le whai upuni muli le whapea mai lo sultasu. O wae le o le loto o tangata na tu umai ai le wala anga na mua. A o tangata o le atua na tala ina mai ina ua Sofia mai ele nganga pa ia ina ua fio mai le nganga pa ia safata to ole malo le ole to Holy Spirit. That is Holy Spirit is the kingdom from heaven. Mai Yesu tatalo wala ia o mai lo malo ia faia lo fina ngalo le langine pe ona faia le la tatalo le uso palasi mai le nganga pa ia. Palasi mai le nganga pa ia fa mai ua mumu tangata. Susulu tangata o le afi mumu sese. La ojo ua mio ia lele e pe o le moli le pongi sao i utaiaia ua susulu le uso ina ua fioifo le malo le atua le nganga pa ia. Try to receive Holy Spirit in your life. Accept Holy Spirit in our life. Tato talia le nganga pa ia yo. Ole moli e mumu le pongi sai mua mumu tonu. Fa mala malama ina mua. Fa to a o to ailo na mala malama I se vai. Ie le ngale o le to. Ie le pa ia le to. Pe o le fetu wa wi fo le fa me fa pule suluiva. Hallelujah, se ia tafa maiata. Se ia lua e fo ile fetu wao I o to loto. O ile fetu wao. O Yesu Keriso. Fa iloa mai ele nganga pa ia matatala o tato loto ele nganga pa ia ele fa matala fuaina se mea. Mea uma o ile fea ngainga tuai o ata. O le ata o tangata o Yesu Keriso. O le ata, hallelujah, o le malo le atua fua. Ina mai le nganga pa ia. O le mea na fola ina e le atua. E ala ia Yesu Keriso lo tato wali ima lo tato fua. Famuia le atua ia te o ne ia fia. Manuia fai nga marolongo le ia fia. Fa manuia tele le atua a o anga ia tu ngā ruenga maanga I mai. Fai ngā whataunga, ia po fia fo le mea o sāwale wali e ima le ainga I lungo fele. Hallelujah. Se manai la kapi o mata ai ia po kiki ai fo il polo al fanau la auto o me tau tua ia te